Selâm aleyküm! Hayırlı künler, dostlar! Bugün cumaertesi, demek efirde kene Balaland yayını. Bugün sizlernen men, Aliye, ve dostum Cenike bulunacamız. Siz içün biz meraqlı rubrikalarımıznı azırladıq, olarnıñ sırasında Baldan tatlı tilim ve Luğatçıq. Ve elbette maceralar dünyasına daldıq. Körgeniñiz kibi, dostlar, biz Qırımnıñ köşelerini ögrenmege devam etemiz. Ve sizniñ sevimli rubrikalarıñıznı da unutmaymız. Seyir etemiz! Meraba, dostlar! Siz büyüklerge aş pişirmege yardım etesizmi? Yardım etmey olsañız, keliñiz, men sizge ögreteyim. Bugün ciddiy ve sıcaq bir qapınma azırlamağa teklif etem. Bu qapınma içün bizge ötmek, sosiska, pomidor, qaşqaval ve azçıq qaymaq kerek olacaq. Başta sosiska ve pomidorımıznı doğraymız. Olarnı bir şekilde ufaqlamağa teklif etem. Mmm, pek lezetli qaşqaval, onı erendelemek kerek. Körgeniñiz kibi, men epsi malzemelerni bir savutqa topladım. Mında qaymaqnı da qoşamız. Bu lezzetli şeyçiklerni yahşı etip qarıştırdıq. Söz kelimi, qarışmanı böyle de aşamağa mümkün. Amma bizni ötmek kesçikleri bekley, olarnıñ üstüne güzel etip bu qarışmanı yaqayıq. Mmm, qapanmamız pek renkli oldı, lâkin keliñiz olarnı açıq da fırınğa qoyayıq. Mmm, pek lezetli ve sıcaq qapınma. Aşıñız tatlı olsun! Söz kelimi, Aliye, sen maceralar aqta aytqanda aqlıña neler kele? Meni aqlıma ne içündir renkli ve balaban ava küresi kele. Vay, nasıl meraqlı tasavurlar! Aceba, ne içün öyle eken? Bilmeyim, amma seyaatlar ve maceralar degende közüm ögünde böyle küre canlana. Ya sende? Men ise arabada oturıp, deñiz çetinden ketkenimi tasavvur etem. Lâkin Aliye, tasavvurlarımıznen nevbetteki levhamıznı unutmayıq. Meraba, dostlar! Bizim körüşüvlerimiz devam ete. Men sizni pek sağındım. Ya siz meni sağındıñızmı? Bugün lezetlikler aqta meraqlı faktlarnen paylaşacağım. Azırsızmı? Demek, başlaymız! Körgeniñiz kibi, men etrafımnı almalarnen sarıp aldım. Olarda nasıl meraqlılıq olması mümkün dep tüşünesizmi? Cevaplarımnı diñleñiz. Almalar eñ faydalı meyvalardan biri eken. Onıñ içün olarnı ille de qabuğınen aşamalı. Almalarnıñ qabuğı faydalı, amma çegirdekleri zararlı eken. Muqayt oluñız! Bu meyva 90 fayızğa suvdan, 20 fayızğa avadan ibaret eken, onıñ içün o suvda çökmey. Dünyanıñ er ekinci meyva teregi alma eken. Demek, dostlar, onıñ faydası er kesge belli. Keliñiz, biz de almalardan lezet alayıq. Aliye, seniñ renkli ava köreler tasavvurını arzu demege mümkünmi? Men maceralar aqta arzu etem. Amma renkli körede bu maceralarnı keçirmege de güzel fikir. Eger biz tasavvurlarımıznı kerçekleştirmege istesek, olarnı arzu demege mümkün. Lâkin Cenike, bizde ava körede seyaat etmege çaremiz olmasa, biz ne, seyaatlar aqta arzumıznı taşlaycamız yoqsa? Yoq, ebet, biz seyaatlarımıznı devam etecekmiz. Seyir etemiz! Selâm aleyküm, dostlar! Seyaatlarımız devam ete. Keliñiz, bizge qoşulıñız! Biz çoq kezemiz, amma nasıl yollarını biz keçkenimizni bilesizmi? Cevaplar bizde, baqıñız! Qırım yolları pek acayip, baarde olar çiçek qoqu, yazda ise yeşil ot. Yol kenarında toqtamaq er vaqıt meraqlı, ille de dülber ösümlikni körmege mümkün. Qırım yolları boyu soñsuz kezmege mümkün. Siz de bunı sınap baqıñ, dostlar! Endi küz başlanğanına baqmadan, avalar pek güzel, yazdan qalğan bir kün. Vay nasıl tanış ibare! Men bu sözlerni endi eşitken edim. E, onı böyle yahşı, sıcaq avalar olğanda aytalar. Men ikmetli ibarelerge tilimizniñ baylığı dep aytam. Aliye, sen nasıl tüşünesiñ, seyircilerimiz tilimizniñ baylığını keñ qullana ekenlermi? Men buña ümüt etem ve isbat olaraq, kel nevbetteki rubrikamıznı baqayıq. Geceleri uyure, alma mantar pek seve, Tiyseñ aman taplana. Top kibi yuvarlana. Bu bizge tanış kirpidir, Etimizge o bellidir. Tikenli bir canı bar, Bir zerrecik canı bar. Aqlıma daa bir sual keldi, Aliye. Aceba, seyircilerimiz macara degende ne aqqında tüşüneler? Men bilesem, seyircilerimiz bu sualge cevaplarnı bizim içtimaiy ağımızdaki saifemizge yaza bileler. Ve olar pek meraqlı ve parlaq olur, dep tüşünem. Men bunda eminim, olarnıñ tasavurları pek yahşı çalışa. Tasavvur ve tecribeleri, çünki bizim seyircilerimiz pek çoq seyaat eteler. Olar bizden tecribeli, biz ise öz tecribemiznen paylaşmağa er vaqıt azırmız. Balaçıqlar, selâm aleyküm! Bizim rubrikamıznı sağındıñızmı? Eger hatırlay olsañız, keçken efirimizde biz ibarelerni ögrenmege başladıq. Ve bugün men sizge bir qaç yañı atalar sözlerini ögrenmege teklif etem. Adamnı adam etken iştir. Trud krasit çeloveka. Boyuñ olğance aqlıñ olsun. Gordis ne rostom, a umom. Güzellik közde degil, sözdedir. Krasota ne v glazah, a v slovah. İlim, aqıl çoqrağıdır. Nauka, sokrovişnitsa znaniy. Aytılğan söz, atılğan oq. Skazannoye slovo, çto vıpuşçennaya strela. Ana yurtıñ, altın beşik, Rodina, zolotaya kolıbel. Bizim qırımtatar tilimiz böyle kibi atalar sözlerge pek baydır ve biz programmalarımız devamında birer-birer olarnı ögrenecemiz. Şimdi ise sağlıqlaşmağa vaqıt keldi. Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz! Cenike, men yañı mevsimge başlağanımızğa pek quvanam. İşimizni sağınğandım. Men de, seyircilerimiznen subetimizni ise sabırsızlıqnen bekley edim. Ebet, dostlar, endi ise biz siznen yañı, meraqlı, parlaq malümat ve bilgilernen paylaşmağa aşıqamız. Siz ise yayınlarımıznı qaçırmañız, nevbetteki efirlerde Körüşkence!